Yaksi yagra kisa phano hapang phasidi, Tiprasarokni hamkrai tei wngliya. Tiprasarok bo kisa chwkda hamari wngno uansugwi montri neta akorokno rwtharlaio. Chongmani swkang vote manani bagwi jeswk phano bolong kuthuk kathorwi mano, phiya chongmari bo vote manwi kwplai wngkhe bo amchai biyang khopjak khopjagwi thango hapangni montri netarok. Thangnai bisi kolok romwi Hachwk kamini Tiprasarok nungjaknai twini biyalo kwlaijak. Hapang kwcham thangwi kwtal hapang phaio, hapang swlaijagwi thangwibo Tiprasarokni tong halok swlaijakliya. Twini biyal hapung hatai kuchuk bakhogwi dung beserni twi bai thangwi ma tongo Hachwk kamini Tiprasarok. Aswk simiya thangphai lama kaham kwrwi, rangni biyalo kaham nok huk kwrwi Mungia kami blogo khopjak Kakrasora ADC village ni Hajari Bari amchaio tongwi tongnai tong kosong Tiprasarokni. O amchaini Tiprasarok thangwi tongnani bagwi manthai sokthai lagati rwjakya. Buini khugo khwnama bai simi bujiwi manglak o amchaio tongwi tongnai Tiprasarokni langma bahai hani bai thangwi sogwikha koktwma thumnairok. Hapang kwtal phaimani ulo Teliamura bwkhaktwio khopjak Mungia kami block Kakrasora ADC village Hajari Bari amchaio tongnai Tiprasarok tabukbo siri city o dangaima dangai phasong twi khogwi nungma haino nunglaino tongkho. Kwtal jorni sep saprok borokni thani sokyakun. Thangnai yaksi hapang hamarini kok simi sawi yak sulangkha, tabukni hapang buda kok simi rwui tongnai swngmung kasajak tabuk. Bisi 70 kaui thangkha hapangni kok mano phiya twi manya. Sanwibo rwjakya, amchaini SDO BDO no sanwibo khunju kaijakliya hwnwi kok silchakha o amchaini tong kosong Tiprasarok. Hwnkhe oro o chwng Kakrasora je durgo bosor o chwng cholila phaiha, chini ro jaga o chwng Kongresora durgo kam, chini ro Hajra Kongresora chwng ro o twi haya ma nungo, chini subidar kwrwi jesa party phaiha, party je kunu party phano phaithok, nini CPM party pho phaithok, Congress party pho phaithok, nini BJP sorkar phano phaithok. Oto durgo din je chole phaimo. Rowo aswk ha prai BJP ta sorkar chole phaiha, ta porjonto chwngno twi rinai rinai, arkhe rinai rinai, subidar khenai, hi himon jora o chwngno kono subidar chwngno riya. Prai ta jora o 70 bochor chwng chole phaiha, ta pho je chwng kosto o chwng chole lai tongo. Naidi ta pho, bumphang blai klaimo, twi ni o chwng abono nungma tongo. Chini mma mpha je jaga o chwng aswk durgo din je chole phaiha, ta porjonto chini kunu subidar kwrwi. Tongmung slai maya, chini ro jaga o tini slai ma jaga slai maya, mangmi. Twi ma o chwng khub dabil khe je jaga tha, SDM sao, BDO sao, nini water supply ni ma abo kheriya mani kheriya ya. Abo ma chwng ma sao, chini je subidar ma chwngno ma rwnai, chwngni subidar kwrwi, hwnkhe chwngbo ma sanai, saya yukya chwng. Chini ma o chwng brekhe chwng siu durgo din chwng kosto khe tongnai, chwng kosto khe tongha ta porjonto. তো আপনার এলাকাতে তো কষ্ট চলতেছে, জলের সমস্যা নিয়ে, না? Twi ma chwng subidar wngha, ma kwrwi chini ro osubidar wngo chwng twi ni, twisa aswk blong walong naidi, ro jaga o nai naidi, borok ma tong, bumphang blai tongo, wasok tongo, bumphang tongo, chini ro naidi twi, kono subidar kwrwi chwng. Chwng onek khe chwng nainaiha, sorkar, jesa sorkar bo phaithok, je sorkar bo phaithok, chwng nainaiha, kono chini subidar kwrwi. Hapangni thani sanbo naikha rwjakliya, hani bai hapang hatai bakhogwi lungga beserni twi hamya nungwino Kakrasora amchaini Tiprasarok thangwi ma tongo. Twini tei mungsa mung wngkha langma, phiya twi se hamya khe bahai khe kaham sak duk tongnai hwnwi sakha amchaini bororok. Nungchi walai bolai sao ksum watwi phaikhe yokhlai phaijaha khe bodi abu jana wngmo chwng ma nungo, ma chao rugi byadi chwng maiha. Kheno burchuk bura tongphio, para o supply bo kwrwi, water supply kwrwi, moha kwrwi. Khe burchuk bura brekhe basu lunga lungchi hathai haro halakchu wng tongnaima latha sondon de chwng phaiye twi ku, hoku khe twi khau nung khe wng tongmaino. CPM amal bu wngphiha, CPM amal pho maya. Congress amal bu wngphiha, Congress amal pho maya. Tau wngphna kha, tau bu wnghi, hospata kwrwi. Tau chwng ma. Chini upai kwrwi, chini rangma khe buktwi twi se rangma, twi se jib, twi se prai. Twi hamya wngkhe chwng ma brekhe chini upai kwrwi. Chwng sorkar mai khe chini khomata sukphai khe chwng nukhla twi kol kai rwnai, water supply rwnai hinmo tok buktwi o. BJP sorkar phaiha maya. Tok buktwi o. Chini rangma kwrwi hinkhe chwng bo basui hala hakhum de. Burchuk bura thwi rwi bo rwmani ma phaikhlaiyo. Tini aichu horja phaiyo. Twi khau kuphai nai mainai, twi khau nuphai mainai. Chini sombo. Chwng jak. Hapung hatai bakhugwi twi sing bai lungga bisingni twi khogwi ma nungo amchaini Tiprajwkrok. Twini bagwi lai thangjak hapangno vote rwi phaikha. Sani bo manya hwnkhe tei vote rwliya hwnwi salai tongkha baksa ba. Muchung chi sok phano twi chaya chwng sok ma nungo. Chwng pa no twi chaya pho chwng sao chwng maya. Ano bo haya no chwng khau nung ma tongo. Chwng sai pho nai ha maya chwng twi. Twi kaham ma nungya. Lungga sing nai se halak chumo. Aron se twi chaya se halak chu chwng twi khau nung ma tongo chaya no se. Twi nungmo twi chaya srok ma nung lungga sing twi. Khe chwng chesa party pho chwng vote riwo. Chwng twi chaya pho chwng sayo ar pho chwng maya. Tre vote riya pho tongni ma ja si chwng. Abo ya. Akheno sanai. Maya no. Twi naidi. Naidi. Brekhe wng tong aburjana. Satung ar bo satung ni ta. Tre walai bo lai khao. Tre chwng ma nungnai biaram nai. Twi kaham bo ma nungya, watwi phainai papa, bujona hiyok khlainai abono nung soma tongnai chwng. Chwng ja sain bo maya khe, chwngno haya no nung ma tongho. Abono kaham khetma khetnai nangnai. Jesa sorkar, CPM sorkar bo phai to abo bo chwng rio. BJP pho rio, Congress pho rio, pa. Jesa party chwng vote rio, abo twi kaham sayo chwng, twi kaham ma nungya, uri pho riya ya chwngno. Khakrasora Hajribari amchaio tongwi tongnai khung sara nukhungni Tiprasarok hakchalni bagwi sanjak derep sanino twi khogwi nangnani bagwi kudi laio. Sachungni bagwi ya khung sara nukhungo tongwi tongnai Tiprasarok thangnai yaksi hapangni thani yak bukcha wngkha, tabuk BJP IPFT hapangni jorao bo basra haino kwlaijak, naikolmung kwrwi khe. Haini bai mungsa hapangno poito se chai manliya hwnwi salai tongkha o amchaini tong kosong Tiprasarok.